Tuhanku, berkat-Mu limpah Kau berikan padaku, bagai hujan yang perlahan membasahi diriku. Aku pun
Shalom. Selamat hari Minggu Madita Sude. Sonari Imam Minggu Reminiscere do topik ibadah Balga do holong ni rohani debata di Portubion. Hurian itu hata martang yang nahoma ita di bagasan watabe tapare de madita tapasonang marhata martang yang meta. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 580 sada ayat sada sahatro di ayat tolu anon di ayat patuluhon rim mahita jongjong. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, na tumo palangit do tanoon. Amen. Say ingot ma ale Jehovah, akadengga ni basam dot asiniroham, ay siya narobi do akai,
asa unang marsurak-surak akka musukku midaau. Ale di bataku marhaposan tuhodo au, sai unang paila au. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani saluhut para sini rohaon. Nunga ditetap ho hami bang somon. Aidang majua ho mangalehon anakmu nasasadai. Tuhan Yesus Kristus tu tangan di pardosa. Asa taunonna haliaon dot siak ni bagi sahatro di hau na pinarsilang. Sai tupahi hami marhite-hite asini roham, asa margogo hami, jala marbenget di roha, songon anak kaholongan ni rohami, di akka si taonon, asa marsangap guarmu dohot anakmu, Tuhan Yesus Kristus, dohot todi parbadia, marhite-hite hami, amin. Tatangihon ma patik ni dibata ima sian patik parjolo sahat patik tu pasapuluhon. Patik parjolo audo Jahoba de Batam nina de batata dang jadi marakup au bainonmu de Batam. Paduahon dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu manang aha na di bonua gijang dohot na di bonua tongaon. Ro dina di bagasan aik na ditoru di tano yanggo tunggabe si sombaon manang sioloan. Patuluhon dang jadi dohonon guarni di bata yanggo soture dalanda ay hona uhumna dosogot akka na marsineyang di guarna. Paupaton ingot hamuma pabadiaon ari minggui dina onop ari maulah hamu nasa siulaonmu alai anggo ari papitohoni ari paradiana ni Jahoba de Batam doi dang jadi ho mangula anggo dina sadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru ro dipinahanmu ro diisi ni hutan ni halak pe namangebati hutam ai dina onomari do ditoppa di bata langit do tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradiat do ibana diari papitohoni dibaheni do ubahen na dipasu-pasu di bata Jahoba ari pardianai jala di parbadiai.
palimahon ikon pasangapon mu do notaresmu asa martua ho jala leleng mangolu di tano na di lehon ni Jehovah di Batam di ho ponopon unang ho mamunu papituhon unang ho mangalakup pawaluhon unang ho manako pasiyahon unang ho olo makatidakon hata na sututu maralohon dongan joma pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu manang naposona bawa manang naposona boru-boru manang lombuna manang hodana manang dia pe ugasan ni donganmu beha pandok ni dibata taringot tu patik nasapului oddo audo Jehovah di Batam nina di batata pargogo na suatu dosan jala parimas siluluhon dosa ni amama tu pinoparna ro di sudut patuluhon ro di sudut paupaton pinopar niaka na sogoroha di au alai asido rohaku diaka na maribu-ribu akka na marholong ni roha di au naso mangalausi patiki songonima atong rap mangidogogo mahital tua debata lau mangulahon patik nai ali Tuhan debata saya pargugui mahami mangulahon hobar tu patikmi amin. Tatopoti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Hodo na patupahon hasezani dosa dihami halak na dongolon marhite-hite anak kaholongan ni roham. Saya asima roham dihami akka na mangarsak dosa nami. Sai sahapi matu bagasan rohanami hasesani dosa nami i lehon matu hami tondim nabadiai asa unang ganggu rohanami di asini roham alai asa hot rohanami marhar porseon lau mangkotapon nasa dosa dohot roha portibion asa upasat hami di nami tuho gabi pelian na mangulu jala mana nabadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigema hata baga-baga taringot tuasani dosa. Songono do pakahulungi di bata di portibion. Pola do anak na nasasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hanguluan na saleleng nileleng na di ibana. Hasangapon ma di debata na di Gijang. Amin.
Pabigema hatani dibata turpuk nyepistel di mingguon ima natar surat di Jeremia 31 ayat 31 satro di ayat 34 tajahama masikat soring. Idama narodo akka arisogot ninna Jahoba. Pukaoku ma pada nai baru tupinopar ni si Israel doho tupinopar ni si Juda. Dada son pada nahu baini na jolo to opo nasida. Uju nahu takup tangan nasidai lahu manugihon nasida ruar siantano Misir. HP dio senasida do pada nahu baheni. Atik peahu haraja nasida nian ninna Jahoba. Ai oddo padan si bahenokku tupinopar ni si Israel. Dung sapu akka arion nina Jahoba. Lehonokku ma patiku tu bagasan ate nasida. Jala suratonokku doi tu bagasan roha nasida. Asa au gabe debata nasida. Jala nasida gabe bangsoku. Jadi dang pepodaan ni sahalak donganna. Manang dohonon na tu haha anggini songonon. Tandahamu ma Jahoba. Aitung saluhut nasida tumanda au sogot. Tole na metmet. Tole na magodang sian nasida nina Jahoba. Ai marpamuati do sogot rohaku mida hajahato nasidai. Jala dambe ngotokku dosa nasidai. Ido sahatna martua do akka na tumangihon hatan ibata jala naupepsa. Amin. Tidakon ma hapor siotai songona hinaitinakon idongata sapor siaon di sadok portibion rap mahita mandok au porsea angit dotan o porsea Yesus Kristus anak ibata Jehovah nasadai iman kumohoni si Maria yabian siaton di parbadia adorang sabubuhan do tuhata do mau na bernit panguman ni silatus
Nama tetar paja do ibana dia ho pinar silang. Tuat tuan tolu ding tano. Namulak mangulu di hari patuluhon. Nama naik surgo. Audo tu siamu ni debata Jehovah. Amanai pargogo na soturusani. Di sima ibana pemulak suku tu tanaon. Mangu mihalak na mangulu do hotamata. Au persea to di parbadia. Jaladong sada huria nama dia. Huria hatopan halak Kristen akan nama dia. Dot dia sani dosa. Dot dia tai namandok. Mulak nulu sugut. Dot dia muluan naswa sudah. Amin. Maredema kor inahana.
Tabege ma tikting di mingguan. Horas. Selamat hari Minggu ma dihita sasude. Tabege ma tikting namasa do naing si pamasaon di huriata di bagasan samingguon. Minggu sada Maret 2026. Goar ni minggu ta sadarion ima minggu reminiscere. Topik ni minggu ta ima balga do holong ni rohani debata di Portibion. Kasih Allah besar akan dunia ini. Penghiburan dohot pangapulion. Di hari Minggu sadarion tanggal 1 Maret 2026 dung sidung parmingguan manogot pukul 10 sadawip di Patu Pauriata do pangapulion tu keluarga Sarito Oluan Pakpahan Nahinan Opung Jessica Doli di ruang gedung serbaguna lantai 2. Partangyangan Wik Karetengsin Ima Kamis tanggal 5 Maret 2026 pukul 10 siawip di ruang Salomo. Nama Jabui Ima Rima Melati Borugultom Dohot Rosdiana Borugultom. Wik Setiabudi Jumat 6 Maret 2026 pukul 10 aluwip di ruang Salomo. Nama Jabui Ima semua parhalado aktif Wik Setiabudi. Wik Jakarta Timur, Minggu 8 Maret 2026 pukul 10 sadawip di ruang GSG lantai 2. Nama Jabui Ima keluarga H. Arwan Boru Silitonga. Mangyut. Partangyangan Parhalado Dohot Keluarga. Hari Sabtu tanggal 7 Maret 2026. Waktu pukul 10 sadawip saat dung sidung. Tempat ruang serbaguna lantai 2. Nama Jabui Ima keluarga Situa Gorga Lumban Batu Boru Harap, keluarga Situa Insinyur Sardion Silaban Boru Manik, keluarga Situa Rukman Rudi Hasim Manjuntak Boru Tahayan, keluarga Situa Kapner Daibaho Boru Simanjuntak. Ikeru, ibadah keluarga rumah tangga. Ikeru mulai berjalan hari ini, tuntunan ibadah beserta renungan akan dikirim langsung melalui WA kepada para peserta yang telah mendaftar. Selama bulan Februari, bahan serupa akan disebarkan juga melalui cetakan kertas, terutama untuk ditunjukkan untuk anggota lansia. Pada saat datang ke ibadah minggu dan melalui grup WA Week. Sangat diharapkan semua peserta kemudian memberitahu panitia bila sudah melaksanakan ibadah setiap minggu agar perkembangan gerakan ini dapat terukur. Peserta juga dapat memberikan kesaksian berupa kisah-kisah sebagaimana jalannya Ikeru di tempat masing-masing. Kesaksian ini akan dipilih untuk dicetak dalam lembar tikting dengan tidak menyertakan nama atau anonim. Mari menjaga diri dan keluarga kita dari segala gempuran zaman. Lakukan Ikeru, katakan, tetapi aku dan seisi rumahku, kami akan beribadah hanya kepada Tuhan. Pilihan, tu sudah ruas di Huriata HKBP Sudirman Jakarta, naik pasaton kolekte mingguan via QR Code, boido dipasat melalui kode QR Code, naung dicetak di Warta na Tatiop B. Ibadah pertukaran pelayanan firman se-HKBP Distrik 8 Jakarta. Di hari Minggu tanggal 8 Maret 2026 dilaksanakan pertukaran nomor jamita di HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Jala di hari Minggu di Patupado Papungo Peleo Tujolo lau manopang program kerja dohot operasional kantor distrik tahun 2026. Ibadah pukul 8.30 Namar jamita di Huriata Pendeta Dr. Jusen Boang Manalu. Ibadah pukul 10 sada namar jamita Pendeta Lis Pardon Simare-Mare STH. Ibadah pukul 10.30 namar jamita Pendeta Tamba Halasson Samosir STH. Ia pendeta tam melayani
Pendeta Sobok Simanjuntak STH MM di HKBP Resort Kernolong pukul sia 30. Pendeta Nurista Simanjuntak STH di HKBP Resort Tebet pukul 15. Pendeta Hercules B Panjaitan MDiv di HKBP Resort Pondok Bambu pukul 8 WIB. Panitia Pasca Dohot Pentakosta tahun 2026 nunga di Patu Pahuriata. Panitia Pasca Dohot Pentakosta 2000 dohot daftar susunan panitia Boi Mata Jaha di Warta Jemaat Minggu Sadarion Nata Tiop B. Dewan Kononia, rangkaian kegiatan Parheheon Sekolah Minggu 2026 Onan Sekolah Minggu tanggal 8 Maret 2026 pukul 10 sada saat 10.30 tempat teras Salomo dan gazebo. Workshop Onan Sekolah Minggu Sabtu 7 Maret 2026 pukul 10.30 saat 10.06 WIB di ruang Salomo. Closing ceremony ibadah puncak perayaan Parheheon Sekolah Minggu hari Minggu 22 Maret 2026. Waktu pukul 8.30 WIB saat dung sidung. Tempat di ruang gereja lantai tolu. Perayaan Parheheon Sekolah Minggu hari Minggu tanggal 22 Maret 2026 dung sidung ibadah pagi di ruang Salomo. Pertanggihan remaja. Remaja naik patupaon pertanggihan perdana di tahun 2026 Ima hari Sabtu 7 Maret 2026 pukul 16.30 saat 10.30 WIB. Tempat ruang remaja ruang Yeremia, Gedung Salomo lantai tolu. Tuan rumah keluarga M Nainggolan Boru Manihuruk. Orang tua Moreno Bona Nainggolan. Pinangido tunatoras tidak dana remajaon. Paingoton asa hadir di pertanggiangan remajaon. Penyumbang snack di Minggu Tasdarion, Majelis dan Jemaat HKBP Sudirman Jakarta mengucapkan terima kasih tu Edra Siregar na patupaon snack di Minggu tanggal 1 Maret 2026. Kiranya Tuhan Yesus memberkati. Bunga altar, Majelis dan Jemaat HKBP Sudirman Jakarta mengucapkan terima kasih kepada keluarga Nyonya Sinaga Boru Siotang yang telah menyumbangkan bunga altar di gereja untuk ibadah Minggu tanggal 1 Maret 2026. Kiranya Tuhan Yesus memberkati. Akar ruas namar Said na dirawat di Jabu, Boi Mata Jaha di buku tikting na Tatiop B. Saya tuata ma pamalumun akadongan na marsahid. Akatikting na sopola di Jahaon jala mardomu tu parhepengon duhut panitia pembangunan Boi Mata Jaha bes yang buku tikting na adong di hitabe. Songonima tikting na masa di Huriata di bagasan mingguon. Mauliate, Horas. Maredema Kor Seksi Parupuan.
Tabegema sosialisasi sian ketua panitia parehon seksi Latsia dohot mana Burboni habisin Jakarta. Horas mari kita saluhna diamu amang doinangan. Salam kasih dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Na pinarsangawan uluan nami amak pendita sobok semajutak do inata soripada amata Hercules pajaitan do inata inang nurista boris majutak separasa persahito dorang lagi nama alum minatai molo mersait dope ma rumah ita bagi sotam yang sahatok malum. Jongjong Audisona manginang sebagai ketua Parheon seksi Lansia. Jadi adongdo sepasahaton nami sudah itu kita ruas. Asa sudah kita boleh mengikuti kegiatan ini Parheon Lansia dohot mana Burboni. Nah parjolo ma huberek semangatnya kalansion untuk masalah si seluruh nami, terutama di panitia. Apa ngopung-ngopung kok, opung boru, opung doli. Ale mulidok merapot Parheon ni seksi Lansia, baswedoro. Apa na terdaftar isi 20 tahun ro. Ale ro ono 10 halak, 70 halak. Nang ngopala BG partisipasi saling Lansia luar biasa, luar biasa. Jadi di Parheon namanginang adong do beberapa hal na perlu pasahaton nami akar rencana na uli na denggan lau pabelgaon guar Tuhan ya. Satabi di hamu biasanya mulok Parheon ba ibadah kor saya marpungu di Gedung Salomo tolak nido nung pahit sampai hut kan Parheon berarti kebangkitan rohani, kebangkitan iman, dan kebangkitan dari kegiatan-kegiatan dalam rangka membesarkan nama Tuhan Yesus Kristus. Jadi direncanakan mak tiga event, ala di gudang event ini lalu peningkatan tak potong bawa satu ngak. Nah, jadi event natabainan non asik nasing bahwa nuksayan non ibadah membain pesta hiburan do seksi Lansia. Alani dienetai ma 2 lagu na di aransemen mampain orkestra mahita. Nah, orkestaon bahasa timbulon barat apa itu mano bereng-bereng sudah fasilitas narong di gerejaon semua ni megah di gerejaon. Akka musik gondang, akka ahli-ahli musik do apa mulut apa duhonon so ini hebat ke potensial jadi ini dosarra di bayan orkestra jadi mau orkestra bahasa tu nganong terlalu mobi dia kainata Lansia na siring markoso tu tersingguk kamu dah mulu dipilih tami amat do inata untuk orkestra alana aronggo na boso bulung aronggo remaja aku sekolah minggu arong Lansia ibasare man no kurang lebih 60 orang mas sudah pelaksana ni orkestra. Tadi zaman di tanggal 15 Maret, ya, itu di pestayan non Ria Mahita Sudero, mabanulus Mahita. Ala ada acara hiburan nih, arong kono pesta godang. Nah, pada tuduhan Lansia dan nong baru godang dok tortor nasuman di pada daton nih halak Batak. Ipat orang di Sudien non, baru manerser, baru mangurdut. Orang gedok manortor setabi garejon marjoket nggak salah tuang. Jadi salah satu pengembangannya Iban Lansia. Nah berikut saya di samping orkestra, do na boy terbain Lansia Turio. Pesuku kaima amang uluan. Bah mau boy ni siapok kamu aja katekismus. Bah boy amang 100 katekismus. Nah laos lehanon tu akanak kota na siri. Jadi songonima kegiatan-kegiatan naneng siwilaonota bah pinangilo mana tu hamu sude urupi hamu mahami panitia
Tapi ada prinsip setiap kegiatan ni huriaon, siap huria, oleh huria, untuk huria, bukan untuk siapa-siapa. Alani molorok kainata opung rohonokku. Roh Tuhamu amang inang, patarun lama jalo sumbangan. Badengkan tung adopi hamu. Satabi hamu ke inokku, ropuku. Asuleling bayi golutok kita. Alek tapi dulu hama tu nak kota, nak pehita nga marur 70 tahun, 20 tahun, 30 tahun, tetap do mangalian sumbang sih lah membesarkan gereja. Songon amak situa sahala tabu nama panasehat setiap rapat dohot dok male komentar. Jadi sumbangan dapat asa jadi yon siana unasonna belger sumbangan amat situa luar biasa. Ati amang ati. Jadi songon ini do pas hatok kutuhamu. Soksoni mak perhala do pani. Urupihamu hamioto. Urupihamu. Berek kamu waru kegiatan di Lension. Baru acuk nasa sumbangan siang gereja. Kurang kon. Tabba do. Baru saya tabba. Bah Tuhamu pas tahun nami. Tak kami tanya bolu hamin bah. Hirana jare hamu hamin. Jadi ma sosialisasi kami nang alanan no di orkeston ngasude ahli musik. Ipimpin borut daro borukku ima ros boru pajahitan mau mangalati mana lansion ona pulala marede sada ayat uluro takpas opat tali ulangi bale hubereng wakalan siai tak pola kecewa mengikuti do luar biasa soni nang borukku sonne par guru si Anita boru sinabela semangat donakannya paru maeku si Lydia makanya hebat dusira ke keluargaku di gereja jalani sebetullah Roma kita di Sulaunon tarlumobi di hamu amang di pestai di hiburan ini mumpung sehat dope amang guru budayata amang jong sepanjaitan mau bereng-bereng narong bisa namangon nabu mangatusya kadat saya jujur nai mah mumpung lihat dope kesehatan. Jadi ima pangidon nami salai ya udah matuhamu amang inang urupihamu hami hadir mau tanggal 15 on bokau mau ulos tabereng mapahut puta ya sekolah minggu manortor na poso bulung manortor inata amata do akalensia na pengen bertukot banor manortoran non ate jadi ria mahita sudia amang dah ya, jadi pangidon nami mah song daro koni pasa mainna tangan do botohon ujung jari-jari dia penuh pasak nak kanin kurak pasti rohamuna amang inang jumula mau bersatabi saat ni sulu saat matu botel nunggu pasah tami rencana lansio basa meta sudah tu banggabian horas mah Tuhan memberkati. Marede mahita sian bukuende nomor 715 ayat sada saatro ayat tolu hut papungu pelayan sada A dot sada B.
Damini di batangna sumurung sia saluhutna roha. Imana mangaramoti hati-hati dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Horas madihita saluhutna. Mauliate ma hurian itu hatta tangihok kamu ma hata ni dibata. Ujahan ni parsaurata jamita di minggu reminis cere sadarion. Imana tersurat di Evangelium Yohanes di bidu tolu ayat sada rodi ayat 10. Soonoma padok na disi paihuti hutamuma asa hujahahami. Asa adong masa halak sian akka parise situan ni Jahudi namargoar Nikodemus narobor ngiborgin manopot ibana. Jadi didok mamadok ibana. Guru nami huboto hami doho guru narosia debata. Ay daktar patupa agyaise tada songon nabi naimi iya so debata dongana. Dungini na Jesus ma mangalusi bana. Natutu situtudo nahudokot tuho. Iya so tubu jolma sian kijang. Daktar baeca marnida harajaun di debata. Dunginin na si Nikodemus ma madoki bana. Songodia ma tarbae tubuh muse halak. Iya naung matua. Tukaulahas sama mamasuhi siubeon ni nana asa tubuh. Jadi dia lusi Yesus ma. Natutu situturo nahudoko diho. Anggo so tubuh jolma sia naik do sia todi. Dak kabong otasa harazaon ni debata. Daging do na tubuh sia daging. Todi do na tubuh sia todi. Unang longang roham. Ala hudok tuho. Iko tubuh hamu sian gijang. Namangulus doa logo dopak lomani rohana. Di bege hodo parngongosna. Alai dang di botoho habor hatanna. Manang hasahatanna. Lau songonido ganup naung tubuh sia todi. Dunginin nasi Nikodemus ma mangalusi ibana. Songodia ma tarpajadi. Jadi nina Yesus ma mangalusi bana. Ho guru ni bangso Israel dang dibotohoi natutu situtudo nahudokod diho. Uhataho kami do nahuboto hami. Jalahuati dako kami do naung huida hami. Gabedang dijako kamu nahu hati dako kami. Gariakan aditanoon huhatahot tuhamu dak porsea hamu. Tuk porsea mahamu molo huhatahot tuhamu akka nadi banua gijangi. Dang adong nama naik tu banua gijang. Ya so naung tuat sian banua gijang. Ima anak ni jolmai nadi banua gijang ihian. Jadi songon naung pinatibo ni si Musa uluki di halongonan. Songoni naing patibo nanak ni jolmai. Asa dapotak kangoluan na sa liling-liling na. Ganup na porsea di ibana. Ay songonod doholong ni rohan ni debata di Portibion. Pola dua anak na nasasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hangoluan na sa liling-liling na di ibana. Ay dang na disuru debata anak na itu Portibion.
asa uhumanna. Naing paluaonna portibiota he, ubahen na disuruh. Aidang na disuruh di batanak na itu portibion, asa uhumanna. Naing paluaonna portibiota he, ubahen na disuruh. Ido sahat ni turpuki. Kuria na hinaholongan di bagasa Tuhan Yesus Kristus Tuhata. Namar parsaoran di bagasan Yesus Kristus. Namar lasiroha di bagasan Arion. Torop doaka pikiran hajol maun madok songonon. Lam tutibona parbinotoan. Laos mangihuk do sipata nang gijang ni roha. Laos tutibona parbinotoan sipata ninna ululam sumurut hapor seaon. Yang walaupun tidak setulus atau 100% apit songoni ngolui. Adong do na songoni adong. Alai laos adong do na pasoboko dirina. Songon tu padohan teori padi. Justru dia semakin menunduk. Nahamu manginang na hinaholongan. Namar saur di bagasan Kristus Yesus. Napaduahon. Satibo ni parbinotoan dohot serata pendidikan na dimiliki sada-sada halak pasti doa dong keterbatasan na ganupita na punguon buidora tarjalorohatai sudehita adong bedo hagaliota. Setinggi apapun dikatakan pengetahuan, termasuk nang jabatan, losongoni nang pujian, nabui sahat sian akan atorop, madok bahwa si A itu. Tetapi kembali, adongdo hagalion di bagasanna. Lausongo dia petahe serep ni sada halak rohana martuhan tetap do kembali adong dotong keterbatasan di bagasan ngoluna. Justru ketika orang memanggil dia Sang Maha Guru, dia semakin mempergumulkan panggilan itu sekaligus laos mempergumulkan rohana perbagasan nasai merenungkan taringo tu harajau ni di bata. Apakah cukup dengan segala sesuatu yang saya miliki menjadi tiket dan jembatan saya lau masuk manang bongot tusi? Nahamu manginang na hinaholongan ima na margudopong di bagasan rohani Nikodemus sahalak nabisuk jalan napistar sahalak panukunan diakka parbinotoan jala sahalak na sangat-sangat terpandang na pola didok dia sangat punya moral yang sungguh amat baik. Jala penilaian na songoni dang sian songon bahasa nuaing bukan orang kaleng-kaleng yang menilai. Tetapi orang-orang Parisi dan orang-orang Yahudi halayak ramai
madok bahwa Nikodemus ini adalah teladan soko guru na patut ya dibanggakan. Alamangihuton nasida saurdot parbinotoanna tu parangena doho tu haburjuonna. Namu manginang nahinaholongan apa penilaian dari manusia ternyata menjadi pergumulan besar bagi Nikodemus. Justru dia semakin melihat jauh. Bohado tutu. Guru iba, didok maha guru. Jala panukunan nisituan natorob. Taringo tu namar Tuhan. Songo dia duau. Apakah dengan keberadaanku ini nunga menjamin parna puna au di harajau ni di bataha gabi sada perenungan nama cai bagas di bana ujungna dia menimbang dan memutuskan untuk datang membangun komunikasi dengan Tuhan Yesus yang seyogianya itu tidak boleh terjadi. Taboto do, songo dia parisi do Yahudi, maradopon Tuhan Yesus. Kurian itu hata molotai day bana mamuhaisian ayah parjolo dohot padua honi. Di gorngin ini manang tadokma di arena holum borngin rodo Nikodemus mabuan pergumulan nai tu Yesus didok roi bana manopot Yesus di borngin gudang dua kapat de bisuk mangaleo pikira taringo tusi buasa nang ditiur niari. Buasa ikoborgin di naholom. Nah, gudang aka penafsir madok bisa saja dia akan kehilangan pamor ketika orang banyak dongan nasapar guruan maboto ibadah laho madapoton Yesus. Apalagi bolo diboto adong nanaing si suku tonona tu Yesus. Ima pikiran sebahagian pikiran hajol maon dia kena bisuk buasa ikon di borgin naik. Napaduahon muse adong do aka pandangan madok molo borgin laho makata-hatai suasanai didok lebih nyaman. Lebih tenang, mungkin lebih terbuka di dua arah komunikasi. Ya, naro dohot na menyambut. Dohot meragam dope, aka pikiran taringo tusi, buasa ikon, borngin ibana ro manopot Yesus. Alailau sadong do muse madok songonon. Saurdo doi. Tu situasi ni pikiranna. Nasotuk mangalehon. Suku-sukun. Perenungan. Nasoson di bagasan rohana parbagasani. Nah alaya manginang. Nahina holongan. Namar sahur di bagasan Tuhan Yesus. Dan apalah ya konteks ni tanda petik nahulumi nanaing taberek. Alai parjulu
kesadaran di sini Nikodemus panadayon na bagas taringo tu hadirion ni ibana sebagai ahli, guru besar, panukunan, pangajari, ternyata dia terbatas untuk menjawab apa yang dia sedang pergumulkan tentang bagaimana untuk bisa masuk ke dalam kerajaan Allah dan tentunya menjadi pewaris di dalam kerajaan Allah itu sendiri. Napa dua homuse tahu cima marnida mang do tamu inang. So dia do respon di Tuhan Yesus. Tu si Nikodemus di jami taon. Dungadong pengakuan na guru na rosia debatado Yesus di sini Nikodemus di dok Yesus dia tulu. Na tutusi tutudo na hudokot tuho ia setubu jol masih gijang daktar baheca marnida harajaoni di bata. Ia setubu sian gijang. Semakin membingungkan di pikiran nih Nikodemus. Itu sadong dia berikut madok. Ay sungguh dia mau laning ibanong matua. Bui muse masuk tu bortian di dainang. Kira so mungkin dong. Nah, muasa ala iwanakin. Logika berpikir nih ibana. Na dipakai ibana. Mangatusi padohan ni Yesusi. Songo dia ma inina. Ade, songo dia ma. Naung matua iba. HP dido. Ikon tubuh padua halihon. Pikiran ni si Nikodemus madok. Ba, tukaulahat sama mamasuhi si bion ni inaniba. Asa tubuh muse. Nah, hamu amang inang nahinaholongan na marsaor di bagasan Yesus. Lam di pertegas Tuhan Yesus do muse. Padohani di saat Nikodemus semakin mengandalkan logika berpikirnya. Mangatusi padohan di Yesus madok songonon. Na tutusi tutudo na hodokot diho. Anggo so tubuh jol masih naik. Doho siap tordi dak kabongo tassa harazauni di bata. Tardia mah nanidok ni dua padohan molo tabereng dicetakan LAI di bibel tai ada tulisan na di pamokmok. Molo adong disi satu pasal beberapa ayat ya ditulis di mana di blok hitam agak tebal itu memiliki makna tentu satu pesan-pesan yang mau disampaikan oleh firman Allah di dalam pasal itu sendiri. Jadi dua padohan di Yesus molo tabereng di terjemahan bahasa Batak tangi dipertebal di pamokmok. Nah, molo songoni amang dohot tamu inang nah hinaholongan namar saur di bagasan Yesus. Tardia mananeng dohoron na padohan tubuh padua halihon. Na perjodoh sahali tubuh dojol mai tu hasianganon. Adong nama pulta siap bulu. Hati manginang madek-dek sial langit. Edeni halak Batak doi madok. Madek-dek sial langit. Mapultak siap bulu nama lioninda ede mai ganuk pita napungon sorang jalani pasorakot debata siap bortian ni dainang ido tahe manginang ido narohaku pe laos kebetulan di hari sada Maret 1976 na salpu, seorang au siap bortian ni dainang. Edo.
Jala tongo sadarion nunga satonga abad beau. Sama dengan 50 tahun mau topet sadarion. Seorang mau di hati hai dipukul opat manugut. Somalna molo sada maret saya hu telepodo dainang dahinan madok songonon. Dingotodo ma ahana masa di hari sada maret baho tubuh abang musi robet inna kebetulan 2 hami 1 Maret 1970 imahahakku jadi nabudari ya pukul 00.30 iteleponi manau molutuk pe martaringot gabi sungkul matur hakku dainang pangitu bunahinan lau menyapa au mengawali sian handphone nai iba ini mana dengan gaya bahasa nih omak nami nahinan. Halo ini mana nasuhias songoni. Nido akhirnya omak ho niku turmek ke mana. Doko natong tuau selama ulang tahun inna. Nido. Bah selama ulang tahun baniku. Bah ima selama ulang tahun mau penganggiain di mana. Nido. Jadi ima jutu siate. Nido. Tang yako kamu ma diulang tahuku sadarion semakin berhikmat ya semakin sehat lam turinggas nau makubasi hamu tu akati kidaro jala gabe pasu-pasu au di tonga-tongamu unang marisuang sadarion umurhu 1 abad 50 tahun tahun aha didoko sadario diau tahun aha tahun emas ya. Hah? Apa mah? Kuda emas ate. Nah, jadi mau lihat mah di sude ruas ni hurian ang parhala donami napai ngotonau na sugo madok selama ulang tahun ate. Nang didongaku na sa mingguon hubereng adong didata nakin na marulak tahun sa mingguon batong ma selama ulang tahun ma dihamu manginang na marulang tahun. Dong aku marulang tahun sa mingguon. Ate. Horas madihita. Napadua ho domutusi molotuk pegabe hubukon. Las dorohaku tong. Ate. Nakpe daksaw tami merayakan ulang tahun. Ala memang si butet gabe opname naptuari. Ate. Jedak pula sudat ba di rumah sakit penduduk sipul minggu sianon. Buru hamina turu bertepuk tangan madok selama ulang tahun. Tagi aku kamu matok pahopumu, anggiat tumimu sehat, asapi terbui mulak. Ante, amang dohot tamu inang. Ima jotusi, namang ihut hurian itu hatta mulak ma, tu jami taon. Ketika Allah mengatakan, harus lahir kembali. Ikon sorang, dipasorakon marhite, todi dohot aek tardia mana neng dohonon ni molo tu kehidupata songon halak si huton Kristus di bagasan ngoluta di tikion na parjulu ikut tubuh padua halihon ima pola hidup lama ikong gabe di pai baru marhiti nai baru nai baru nani dokna dang songon misalna na songon narwa kesing ni hempoko banina jala suarana pe saya songon namar dangar bigion mar telepon dong siap baribaan dak takas bidegi alani ini naibana hugati ma kesikon asa bagak adnoni bana asa jigis nin narupani digati kesing nai memang gabe bagak sian semula tetapi di saat dia ya memakai handphone suarai tetap mardangar-dangar dalam arti tidak jelas puasa
Aisa sitong na kualitas dang ditentukan oleh kesingnai. Ternyata setelah dibawa kembali tuh tukang HP, ahado nasiga, didok, baterena, mesin na manang nakadihan na may. Nah setelah itu ya diganti, direhab ulang, gabenai baru di bagasan, baujungna kualitas nape bahkan lebih sian awal. Itu satu contoh gambaran. Taringo tu nanidokna ikut tubuh padua halihon. Ikut di pai baru ninna. Jadi hata di pai baru, wajah bisa berubah setiap saat. Yakin dohamu di si? Apalagi di TikTok nuaing, bude bain akaina markumis. Wajai di si, alai inatai di bain markumis. Adong dona songoni di bere kamu di TikTok? Adong. Boy dua dong musa songonon. Wajai amado. Alai di bain di mana marona hebang. Jala mardisko. Adong dona songoni, adong. Adong dong musa sasitong asli na. Dangi pedek gobuk nga songon obukon. Alai di TikToki dibain ibana berdandan bahkan melebihi kecantikan dandan dari seorang calon pengantin India. Bayak kok kamu mah. Belebingung mana manoton kan? Lebingung matong nama mereng. Nah, adong doi, adong. Nah, jadi boido wajah manusia dalam hitungan menit 10 kali bisa berubah. Yakin? Yakin? Suruh tadok, coba buka di handphone mulai di TikTok, pasti bermunculan. Suara juga begitu. Boido 10 warna. Suara Nisa Halak dalam satu tayangan. Kita bayangkan, bisa. Edo. Alai. Molo tertuk-tuk sada halak. Keluar do suara aslina. Yakin do hamu disi? Yakin amang inang? Ahyado tersonggok dongan. Edo. Ibegi saya songo suara ni borua. Iberek pahianna. Uli. Buruaha don dan narohana. Semakin dia cermati, dia semakin curiga. Ujung gak, ita dangamat tomba pak ni. Nama numan anak buruon. Habe, keluar suara anak nabongori. Hidup. Keluar suara anak nabongori. Nah, jadi dalam hidup ini banyak warna-warni. Walaupun satu pemiliknya. Satu oknumnya. Nah, tetapi firman Tuhan hari ini sungguh mengatakan perubahan secara total akan pengenalan siapa Allah di dalam Yesus. Bagaimana tentang kerajaan Allah itu. Itu dinyatakan dengan terang benderang oleh Yesus kepada Nikodemus yang sungguh-sungguh dengan tulus mencari kerajaan Allah. Jadi di dok ikon tubuh padua halihon imana kena kartina ikut di pai baru. Nah, songo dia hita porseang ko takas do tatada. Naung takas do tatada gabe taha porseai. Jala ala naung taha porseai do gabe taha ngoluhom. Ido ngoluta songon sihuton Kristus. Jadi molo halak madok ita dahodo inna hutada. Songo dia rumang na ninna. Batole mak. Bamuba songo kita. Ninna rupanikan. Muba songo kita. Ado ngubuk nga. Gajang misena inna. Wasa do ngono mong misena. Aina ni cerita honon. Inata do inna dia do. Ninna rupani.
Nah, amang dohot tamu inang nahina holongan. Lunga takas di dok. Halak na mangihuton mangalului harajaon di debata. Ikut tuburo ibadah di dok padua halihon. Meninggalkan kehidupan yang lama itu secara totalitas. Naung lohot di pikiran na dohot di hati-hatena. Diripu nunga sasitongna itu harus dibongkar ulang. Dungi masuk ma nanidok ni Yesus nakin dipai baru pikiran dohok roha songoninang hapor seaoni dipulihkan kembali jala didok ikut tubuh padua halihon doho adongmu sekalima nakin didok disi anggoso tubuh jol masian aik doho siat todi dang bongotanna harajaon ni debata. Ini ada kaitannya dengan Padidion. Padidion berkaitan dohot kematian dan kebangkitan Kristus. Di mana Kristus mati dan bangkit, maka di dalamnya ketika kita menerima baptisan telah dimateraikan ke dalam kematian dan kebangkitan Kristus. Oleh karenanya kita ada satu pengharapan hingga kekal akan mewarisi kerajaan Allah. Nah, manginang nahina holongan ada lagi perkataan menarik. Alogo na mangulus. Adong duet deni halak Batak, apalagi doli-doli molo seorang magudang di hitan, pasti do dibotoi. Alogo na mangulus, lautu dia jala lautu dia, hoin na kan? Alogo na mangulus, tu dia jala lautu dia ho. Sai hirana dibereng, dang dibereng tetapi dia merasakan songo dia suasana di saat ya alugui mangulus di hosne hari. Tidak kan? Maceta bodoh kan? Agak ninna rupani. Tabu alugo na mangulusi ninna. Dang ni ida alay boy. Hido. Jadi alugo nasotaridai jangan salah. Boy do tubang hauna bulun di baini. Benar kan? Nah, karena itu hauna bulun tak selamanya bisa menjadi pangucadean. Itu dah. Nakpia dong edemadok hauna bulun pangucadean ninna. Tak selamanya. Nah, molo marupaki tipaon na duiba. Itu tahe. Itu baik na ketika mengikuti ujian psikotes. Contoh, entah itu mau tu dia tujuannya di saat disuruh menggambar gambar rumah, gambar sebuah pohon itu riba di mana mek jabui alai di mana ma hawi tibu jala rindang. Pertanyaannya, ketika pohon itu tumbang, kemana dia akan pergi? Pasti marupak tu bagasi disiba ujungnya gabe malapok ma. Dang boy ho logika kurang tajam inna kan. Nah, amang do tamu inang nahina holongan di bagasa Tuhan Yesus Kristus Tuhata. Dak taida alugui alai boy tarasahon pakkorhonna dinguluta. Lausido na pinatuduhon ni hataon na madok todi ruah roh. Todi ni dibatado na nidok na disi. Secara kasat mata kita tidak melihat, tetapi roh Allah itu berkuasa di tengah-tengah nih nguluta. Tanpa kita sadari jok-jok dohita manulak todi di nguluan. Ido di dok bukan de tau pak 24. Iso botoy hajudullah. Opak 24 bukan de. Iso botoy. Suara nito dini tuhatai
Jojo de la ose ditulak koi saita da jeamu pau baroham dapoto Tuhanmu si sesa dosa. Tentu Nikodemus ante gabe figur na patut dicontoh diteladani di ngoluta sahatu tikion sahalak na bisuk sahalak na pister naung diagung-agungkan dan termasuk dari awal pikiranna madok nungabe. Ternyata ketika dia merenungkan tentang kerajaan Allah taringo tu debata laos ido mabuan durina tu pertobatan. Jadi namangula dotor di debata sahat tu tikion yakin dohamu disi bahwa roh Tuhan bekerja dalam hidup kita. Au soalan itu di hamu amanginang tang binoto be manak tu dia hitalau. Tetapi hari ini di tempat ini tuntunan Tuhan melalui kuasa Roh Kudusnya kita ada hadir bersama dalam persekutuan ini. Belajar dari firman Tuhan sadarion asana yang tajakon todi ni debata. Gudang do todi di portibion adok todi na hodar ninna adong musin atod di todion ninna. Ante adong ninna todi hamuse entah todi apa itu. Tetapi todi na nidok na dison todi ni debata na patut untuk kita hidupi. Na patut ikut tapangasahon ima todi porbadia ima menuntun hita lau mangihut tod debata marhiti hatana asatol hasita tu harajaona na mangihut hobar tu topik minggu jami tau patuduhot tu hita na para sirohado debata na para sirohado debata na para holong ni rohado debata. Jalaido takas sian ayak na pinamokmok dia saplonom. Tanpa kita lihat mungkin kita hafal. Mari ucapkan bersama-sama ay songonodo. Dua ya. Ay songonodo holong ni rohani debata di portibion. Pola dua anak nana sasadai di lehon. Asa unang mago ganuk na porsea di ibana. Asa hangoluan na sa liling-liling na di ibana. Naumarkay di lehon di bata. Ima anak na nasasada di dok dison. Sesungguhnya firman ini bukan mau menekankan hukuman. Sasitong na pinatuduhon ni padohanon ima haluaon na pinatupan ni debata di bagasan anak na hidup. Disido sa sitong na inti unok manang penekanan ni padohani. Hidupan na didok asa unang mago. Jadi di sini sesungguhnya bukan mau menekankan ketika tidak percaya anggoho na mau bukan di situ. Justru jami tahun patuduhon kehadiran Allah di dalam Kristus bukan kepada orang yang baik, bukan kepada orang yang jahat, yang baik, yang mendapat nilai plus, tetapi justru dia datang kepada orang-orang berdosa. Hidup Allah adong nahumurang disido hadir tuhatai tujuan na aha unang mago nasida. Asa di nasida hangoluan na sa liling ni liling na. Ido penekanan de 10 pitu ina parpudi. Ante. Adang na disuruh anak ni debata tu portibion asa humanna. Justru naing paluon na portibion tahe ubain na disuruh. Sama halnya dengan ketika kita menasehati yang manginang yang walaupun saat ini sangat-sangat sulit mangaleho puda tu no poso. Takko to adok kamu na bergumul taringot tu si. Akan na tua-tua nami. Puda do dileho nalay dianggap pudang.
Ngarobe siya na mo kuruk sa ninuku purang si dua baba merjibur-jibur narohan danak. Padahal belajar sian hata ni debata, nang sian konsep berpikir tara, molo talehon puda dohon nasihat. Justru asa denggado akan nau posoi hakka danahi. Itu tahe, dada sama goro hatakan, lau sido di patuduhot debata di son. Nalani suduk nau poso, molo terremeng pena tua-tua, beko boy do tarjalo rohatta. Ala memang naso boy do tersuat ton nasidabe, na di pikiran nai tu rohatta. Tabba do tahe remengina tua-tua semakin tua, tabba do tahe secara psikologi boy doi. Rohana, pikiranna, semangatna neng merlujung dope. Alai kemampuan ni si majoja untuk berlari dangbe. Jadi keinginan untuk melangkah nakima dangi na mendorong ujungnya kapaparanna ijujui ma mulubui atau patok ma mulubui ture-ture ma mulubui denggam-denggam ma. Ada yang salah? Tidak. Alanido baina jojo na tutu madok au bui mahusuaton na dirohaki tuah kaya na kokonina. Itu kan? Pasti do akan adenggan di bagasana. Lau sudah mutusido nang tahun transformasi di Huriata HKBP naung diatur konsian kantor pusat di mana orientasi pelayanan transformasi untuk 2026 yaitu berhubungan dengan ya peneguhan iman, membangun dasar ya iman atau kerohanian dalam keluarga. Ini sangat penting. Alani hidup banyak salah satu program di Huriata HKBP Sudirman Jakarta. Domutu tahun orientasi patu pahon. Ima nanidokna ibadah keluarga di rumah. Istilah nai baru rod dihita. Au hubigin ari haidang ipagajang dope ikeruina. Dan lauro hakku ibadah keluarga di rumah. Sangat bagus ini. Siapa yang memilih nama ini? Naruh hakku rupani. Hati. Jadi amang dohot tamuinang. Ya ikeru ibadah keluarga di rumah. Gereja kita akan laksanakan ini untuk bulan ini. Siam marsugo boy may patupauta sa rudi tanggal 2 Maret 2026 jala tema bulanan itu sudah ada dan nanti akan ada seperti ini. Jala di bagasana lunga di parade nyanyian jala dong di si salah satu dari anggota keluarga memimpin doa laus adong muse di si topik adong muse di si penjelasan nagabe renungan. Nah amang doa tamuinang namang ihu muse adong diskusi jala adong muse marede adong dua penutup sada catatan pesan tuhita adong do dibayan setelah melaksanakan ibadah mohon klik atau scan barcode berikut adong disi. Bagaimana saya amang saya perantau? Iya benar. Gudang dua kaya nak kota perantau. Doli-doli dohon namar baju. Molosongon na enggan ro tu bagas keluarga jemaat na terdekat. Kumpulkan beberapa dari pemuda-pemudi. Bangun satu persekutuan di dalam kos pun itu entah dimanapun tinggal. Tidak menjadi penghalang saya rasa. Jadi ke perantau boy do membangun komunitas sebagai keluarga. Di dia hita maringanan. Molodang bergabung tuak kena tua-tuaon. Ise na hadir no yang dison na berbaju doli-doli perantau martudujo. Adong dison na marhadiron waeng perantau doli-doli do na berbaju. Jangan enggan. Tuhan sedang melihat kita dan Tuhan akan memberkatimu. Adong. Berarti 100% jemaat HKBP terdaftar di Sudirman do na hadiron. Mau lihat tema. Nah berarti untuk ibadah siang nanti dan sore, boy may diingatkan. Alay mo luadong, alay songna ila rohana, bergabung mahamu. Dohot keluarga apalagi akau pung doli o pung boru. Holar rohamu dibere kamu burju tulus, pahopuna na lebih mapani itorido no patongonon na tuhamu. Baido.
Ido tahe kampung doli pung boru. Baido. Ai hola jono tu gareja di ida na tua-tua toman jala porman. Terdohonon na do. Mamanguli ho. Dang go bepung. Ngadong halekmu dang do bepung. Hulu hotu pahopuku terinaun na de. Mate. Jadi jono maka perantau tu gereja alai khususna tu HKBP Sudirman Jakarta. Amin. Iya. Baik, amang dohot tamu inang mau lihat tadok tu panitia naung merancang acaron seindah sebagus ini. Nani ketuannya mata situa Dr. B. Simanjuntak Magister Ministry. Mulihat emang dohot tim naung mangula taringot tuson. Alani siap mahita, jalarede mahita, tapatupa mahita manginang. Ate, karena banyak hal yang kita pergumulkan dengan tajamnya kehidupan yang kita hadapi saat ini. Terhadap apalagi yang pinoparta no poso ate asaboy na sida semakin kuat dan teguh menghadapi saluhut na yalani taulahon mai jala halak naulo beribadah setiap saat di tongan inguluna ido ya namartua ate baik tuhita saluhutna na pengudison hupaujung ma ibadata di bagasan tikyon topik minggu madok balgado holong ni rohani debata di Portibion. Mari kita aminkan sungguh besar ya kasih Tuhan dalam hidup kita. Kasih Tuhan jangan pernah kita lupakan. Sadanai unang lupau ya hami dangi sungguli amang padi tahun inau pung dolio pung boruan non. Hari 15 pesta pareheon lansia opung doli opung boru. Mari kita ya doakan, dukung dan sukseskan pesta pareheon ni akau pukta opung boru dohot opung dolion. Yakinlah hola rohi tan notu pestai kita pasti dikenyangkan karena mereka akan ya mengadakan ya satu kegiatan na berhubungan tu orkestra naung jarang taida di kota Jakartaun. Jadi tabudo no berengon pangurdo niak kena tua-tua. Hati. Tabudui idauta ulu hitan no mekel. Hati. Lo semua apa? Pasti do berjuang nasida bagaimana untuk bisa lebih bagus. Atik pe pak narupani ngamadokon hudul maho ngasongan naci no aku bereng pak min nanti. Alai yakin doau dengan semangat walaupun tua pasti baik doda. Jadi siapa bilang lansia tidak berguna? Justru di masa tua semakin hidup. Nah, imara hupikir mulak matu hatai balgado holong ni rohani debata asa hupa ujung jamita tahun pemusik nami tolong bantu iringi jo lagu ede pilihan na perjulunakin pitu sada lima balgado holong mi sito busau tadeho mamanginang saya na tolong dibantu dipandu song dilengkapi lah karena ini sudah akan berakhir khotbahnya. Tadeho masa ayah. Tolong
Songonia tema di huale di bata di bagasat Tuhan Yesus Kristus balgado holong ni roham di jolma manusia songoninang di portibion di patudo kodo holongmu tuaka pardosa asagabe di pai baru marhatopoton Kristus do Tuhan dalat tu haluaun haporseaon nami di Kristus ido parhitean asa bongo tami tu harajaumu habobongo nami marhite pardidion nabadia ale Jehovah Tuhan nami nungahutangiho kami hatam di bagasan tikion napaingoto kami holong ni roham di patuduho kodo siap padan narubi songonuju masa di zaman Musa peristiwa haruruar ni bangsa Isya Mesir na dipatiko ni bana di atas hawi diduluhi ima uluk songon patuduhon gobaran ni Yesus Kristus natar silang dalan tu haluaon nama natap tu Kristus nama kaporsea itu Kristus ido nadapotan haluau dohot hanguluan jala parjabar di harajaumu atongo Tuhan debata huhanguluho kami ma hatam sadarion hupai baru kami ma pikiran nang roha nami asa unang marbahir alai asa hibul hola tuho Yesus si palua jala si hoko pami pasu-pasu huriam do sudia ka program naung ditotopot di huriamon samar dalam may doho dinggan tau halomoan diaka ruas ni huriam nang diadopamu asa lam tutuguna matutu haporseaon di sudi ruas mulumu bisudut nau poso Tuhan debata akar ruasmu namarulang tahus sabingguon gokma las niroha suksukma aka damenasu murung lehonomu songonia karwasmu namar sahid diaka inganan nabi nang di rumah sakit pos rohanami Jehovah di bata pahisar pamalum nasida sianaka parsahitonna ima patuduhon namar huaso do wale di bata di tonga-tonga ni pardalanan ni ngulu nami sesa dosa nami Tuhan jalo tangiang nami marhiti Yesus Kristus martangiak kami Tuhan. Amin. Amang dohot tamu inang tauduti ma acara tahun marhiti na marede hita sia buku desa puluh tolu laus di somma hita pasa pilihan tu pembangunan doho pilihan paduahon marede hita.
Songon bidung Raja Wali, penjagai anak-anak ini. Songon hidup di babali, hebat aku ciai. Siana biramotana, olatina tubuhan, sai diri-ringan, masuk luar raja ona, molong di rohanai, datang masuk antoni. Tatangia koma piliata. Ali di batama nami na di banua kijang. Horo-haroroan ni saluhut. Sileho-leho na ding gadot nasa ulibasa na mauli utus. Upasahat tamima. Siyan na niliumito hami. Pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhaseak kami pilihanon. Pati bulho karajaom. Dito katongan ni huriam. Toho dipor tibion. Buhay marohanami. Marhite-hite todib. Asalamutada hami. Godang ni sililamitu hami. Asalam gir-gir hami maduk muliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Pasangan pilih umpi, duri permataku. Pasangan kukuki, duri salur hartaku. Pasangan hidup, dasar santuru. Aliama nami na di banua gijang. Sai pinarbadia magoarmu. Sai ro maharajaumu. Sai sauk malomoni roham. Di banua tongau songon na di banua gijang. Leom matuhami. Sadarion hangolua siapari. Sesama dosa nami. Songon padesa nami. Di dosa ni dongan. Namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan. Palua mahami. Sian pangago. Hai hodona puna araja, nuta gubaho, rudi Di pasu-pasu jalani ramoti Tuhan debatamaho. Di sodako Tuhan debatama bohina tuho. Jalasima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasaur homadamena tutodim.
Capek tahu.